Kiban cara ilée. Nyoe lheueh uroe, meusidroe tan na deuh. I Boceh tan, i Ratna pih hana tatuho pih ka ijak hana trok-trok ilam. Nyoe padahai poster-poster ka lheueh tapeugöt. Calon pemimpin Aceh, piléh lôn dumpeue gratis. Gah gratis, minyeuk gratis. Nyan kalon, iban ganteng. Keunong nasi lom. Nyoe nyang ka mumang ku. Nampak pasang lom. Ka, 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 ka. Nyoe idéh, bak simpang jih tapasang paih ikeue meuseujid. Nyan ka beutôi. Jadi, ureuëng óh watée geujak meuseujid, langsong jiudeuh gamba geutanyoe nyan. Langsong geubaca program. Oh, Boceh pasang ka droe keu bang. Teng na dak? Ha, bang. Ayam membelut, ah. Tu droe keudéng peugah, kai keunoe. Peue piasan mereka itu? Nyan cok ku, tanah dijual. Nyan salah, tanah-tanah masjid peubloe. Peue cara meunoe, Bang? Bék teuga that kacang panah, Boceh. Cok lém yub sila Honda. Nak tatipék poster calon gubernur tanyoe siat inoe bak masjid. Nyoe kon, nyoe masjid nyoe. Hanjeuet tipék-tipék poster inoe, neubaca koran sigoe-goe. Bék hana muphom sapeue pih droeneuh. Man pakon hanjeuet, Boceh? Nak meudeh ka irit bacut. Hana payah bloe lé kayée. Ka hemat anggaran, ureuëng kalon pih ramé inoe. Hai bang, dilarang bak fasilitas umum. Bak meusikula, bak masjid, na muphom. Makanya update bacut. Bék lam lo alias lam bak loading. Watée takirém beurita bak grup, neukalon, bék neusepele. Neuempat ai. Nya, bak ai, neubaca. Pat tahu, pane na, ya. Baca, baca. Oh, rupa jih na aturan nyang lagée nyoe, Boceh, ya? Mang cara, Mang Boceh, ho taba, Mang, nyoe, Boceh? Oh, taba, keudeh nyang payah jih mantong neupék. Nyoe ka susah dah, Boceh, nyoe ka kap leumah nyoe ka. Berat duek deh, mai, ya. Gei ron. Hai. Awak droeneuh peue ilée nyan? Kiban. Hana peue meukeuricih pih. Peue hana peue keuricih, hai calon peumimpin? Igop bang iplueng aju, bang. Pilkada karab. Awak droeneuh mantong lukét-lukét nyan, tuléh nyoe tuléh jih hana peue meucap pih. Hai Ratna, ka kalon lé nyoe hai calon tanyoe nyoe. Ya. Nyoe calon nyang kuat. Goyang calon laén meunyoe nyoe tapi. Nyoe Ratna, calon nyang ka pasti nyoe. Nyoe calon nyang ka lam capah nyoe Ratna. Oh, lagée nyan bang nyoe. Bang, pakon neumayum lé? Kan neulihat ju keudeh nyak bagah. I Boceh le that protes. Keunoe han keudeh bék, akhé buet nyoe. Nyoe hak ureuëng han teubek lat-lat nyoe. Wan na protes man. Watée na beurita, meugeue han. Teuh tapeugah lé tanyoe bang geupatéh. Mana lat dua ram dagak? I Boceh le that protes. Koyak teuk bang, yak kubantu lôn. Ya, teuk bang pada lama. Hai, putra kalon nyan. Siat na jok karu Mairon. Hai, jadi nyoe seupôt gamba nyoe, hi pih lagée hi maop. Ka lheueh keudeh foto nyoe, meunyo hana ka lheueh kulapor habéh keu mandum baroe keuh. Lheueh keudeh, boh, boh, boh. Nyoe kamoe sesuai deungon aturan. Bék main-main intimidasi lah. Nyoe pilkada damai. Pilkada berintegritas. Hanjeuet na intimidasi. Apalagi cara meneror. Kan nyoe beuna, Boceh? Nyoe. Hana apa. Bék meunan. Bék lagée nyan, ah. Oh, bék lagée nyan, bro. Hai, hai, pupu, pupu, putra, pupu lah, pupu lah. Putra lé. Hai. Ilong kupasang nyoe, pau. Hai, jadi kah hai dipasang? Oh, hanya meunan. Nyoe pilkada damai. Pilkada kali nyoe, pilkada nyang sangat berwibawa. Hanjeuet lé lagée nyan. Kan lôn kupeugah bunoe, nyoe pilkada berintegritas, hanjeuet na intimidasi nyang. Hai, ka beutôi. Ilôn kujak tujuan kujak keunoe keukuat peuleumah atra nyoe nyoe. Nyoe nyang ka lheueh tetap di pemerintah nyoe. Boceh, ci baca sigoe bah deungoe lé mi. Awasi pelanggaran, kecurangan, dan intimidasi. Oh, lanjut lagi. Dalam tahapan pilkada serentak 27 November 2024. Nyan na kadeungoe, Pi? Kadeungoe, Pi. Bèk poh-poh gob droeneuh. Oke, untuk seluruh masyarakat Aceh nyang na di Aceh khusus jih, untuk pilkada kali nyoe, mari geutanyoe ciptakan pilkada nyang jujur, pilkada nyang damai, pilkada nyang berwibawa, tidak ada intimidasi, agar kita bersatu dalam pilkada kali ini. Setuju? Setuju.